tardi te fanno congeler. Il porte un chiffre moyen, l'homme. On ne le date pas davantage. Autour de lui, herbes et plumes témoignent dans un temps hors temps. Son ombre, mince chose, cérémonielle, témoigne. Pour une communauté d'exil. Il chassait le renne, ou, plus fragile encore, le char d'assaut. Qu'importe. Sa vie décortiquée de ses espoirs par la bouche de la montagne, grand espace, espace. Solitaire, avec un élan vers celui qui ne peut pas être. En ses fatigues, il y a nul.
Sur le toit, le geste des statues qui serrent leurs poignées d'air. Ce chemin intérieur ne les relie jamais. Il pose une paume ouverte. Puis une autre. Viens, Dieu, le grand oiseau. Et Dieu s'envole après avoir piqué sa miette. Vastitude des voyages, ensanglanté de mots et qui n'ont aucun cours dans son âme. Avec ses épitames, les nuits le Christ des fées à croix en arbre mort.
sévir, mange ton lèvre. La Suisse ligne des villes maudites s'infiltre dans sa peau et ses os. Très petit, bientôt nul. Après le cauchemar, il voit sur sa peau traces de feuilles. Leur insistance brune aux nervures, à la tige. Il aimerait les repiquer sur son vieux corps volant. Parfois tombe au printemps dans la dispersion de la pluie, une pluie plus serrée, comme l'eau à vif, à l'heure où se taisent les rues. Au-delà des averses, lui apparaît le ciel sédentaire, avec les astres que voyait Virgile. Il n'a pas avancé dans le déchiffrement des visages. Il reste toujours sous l'absence. Graine inéclose, bête seule, entre la fluorescence de la vie et le monde étoilé. Il le ramasse en lui dans une grande forme de Pâques. Il fait cuire son existence. Le couteau pénètre, les fragments sont ensalivés, mâchés. Le minuscule reste du gâteau, petite nourriture de l'hiver. Il le roule doucement sur sa paume, il devient un homme. Enfin dissoute de bonheur, sauvage avec les graines du jardin. La cigale crie dans le périssable, à l'étroit. Mais l'éternité du silence est brisée par ton chant. Préparant, prolongeant l'odeur du romarin sous les arbres.
arrivera à la désignation du soleil, sinon sombré vers le ventre sec. Sans elle, son cœur aura remise de sa peine. Sur une route, un jour d'été, parmi les tôles froissées, les odeurs des sens. Ou sur une route, dans les blés fraîchement coupés, qui piquent la peau insensible. Une tendresse lui viendra du moteur en morceaux de chaume. Près de lui tombe en silence l'oiseau. Plus que jamais, Icare ouvre les yeux sur la terre très rousse. Sa venue dans la rose anglaise. Ce qui le conduisait loin des caravanes horizontales. Ce n'était pas la poussière des astres. Mais son cœur qui battait sur l'énigme. Maintenant, l'énigme est sa demeure ouverte.